Ассалаумағалейкум. Ахмет ал, Медет Ақтоқтар, расымен де бүгінгі қуаныш иелерінің біріге бірі өздерің, сіздер қуаныштарың құтты болсын. Аллам нәсіп етіп, міне бүгін араға бір жарым жыл салып, бір жыл салып кездестік. Аллам нәсіп етіп, тойларыңызда жолықтық. Сіздерге мыңда бір рахмет. Алла разы болсын. Енді былай болсын. Құрметті қарымдар мен мырзалар, Медет пен Ақтоқтының атынан номинация. Бұл номинацияның аты бүгінгі кештегі ең үздік қонақ деп аталады. Ережелері өте оп-оңай. Ол үшін маған мәке, мен білемін, бұл жерде ондай кісілер көп. Еркектердің ішінен сіз үшін бәріне дайын еркектер көп. Бірақ біреуінен бастайық. Есімін атаңыз, ол кісі тұрсын, ортаға шықсын. Кім? Еркінбек. Еркінбек! Ақтоқты, қыздарда кім? Айткүл. Айткүл! Еркінбек, поехали! Жаным, айтқым саған бір еттен әлі жеу керек сияқты, бұл мас болсын, отыра ғой. Кім Мақтоты? Елубаевна. Елубаевна! Елубаевна! Ты че? Махат сыбушь сынды? Это просто фоновая қырсын, а? Сіз арынды, әбде бір күшкенде балалармен жұмысты беренген адам сияқты, сұғы кәдімгі дейді, а? Но ереқа, бер жейді. Бом деге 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 бонг деге бонг. Рахмет, қай шашамай? Медет. Елубаевнан көрдің ғой? Давай, бір сонда бір дертіске ағаларым шағыш кім? Барлай. Бағлан? Бағлан! Эй, жанам, жиді ғой сен айқысын. Айқын. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Шошуатырнан. Азор! Кім бар? Кім бар? Марлен. Кім? Марлен. Марлен! Елубаевна, шабалақайна! Мынау да соқсын, сортынан сияқты. Извини. Ритм деген нәрсе бар, жаттап алшы, родной, пожалуйста. Ритм деген нәрсе. Кім? Жұмабек Жезден. Жұмабек Жезден! Старый волки нахуй! Наге, сіз қатты кетіп барасыз, наге, жотам. Астанавис, бэби. Мен үші, кім? Алмаз, алмаз. Алмаз. Кечей бар. Алмазын билейтін адам біз бір талып кердің әкім сияқты ғой. Елубаевна, до свидания! Базажут.
Сен талапкердің әкімі хитрі екенсін. Кім? Асылбекна. Асылбекна. Түш, осма, түш. Дүкін дүшін дүгі дүгі дүш. Дүкін дүшін дүгі дүгі дүш. Дүкін дүшін дүгі дүгі дүш. Дүкін дүшін дүгі дүгі. Біреуінен өттің, екіншісі шықты дежейсі. Ал кластастар қайда! Брат, без обид. А бір бала, өкім шорай. Мына кісінің науын көрдің ба сен? Бітті ғой содан кейін кеттің ғой сен. Кім? Елдос, Елдос. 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 Stand by me, на дарама чон. Ай, екеу бейді қада біле берді көрдіңдер ма кәдімгідей? Баяқ, баяқ. 1, 2, 3, 4, аяқ қолым талмасын. Осы тойда бұл әнге билеге қалмасын. 1, 2, 3, 4, аяқ қолым талмасын. Қалма жетте қалайда, билеу керек бұл тойда. Гызбану. Батарей, отыр, отыр, мүнде отыр. Рахмет. Елдос, казачик. Кім? Тазагүл? Тазагүл! Сен мені кім деп тұрсын? Сен мені кім деп тұрсын? Походка дерзкая. Тазагүл мощный подарок на ішінде. Кім? Сағадатовна. Сағадатовна! Сағадатовна! Брат, без обид, она манипулирует тобой. Медет, медет. Медет! Now I know, only I can stop the rain. И, жүрістің өз білек қоқ, дай. Поехали. Медет. Ой, ой, ой. Жүректері бұзған сезім қамалыңды. Сағынумен жүрмін қатты жанарыңды. Әй, күнім десен етті, түймей қабағыңды. Күттірмесін қан жайынды жауабыңды. Әй, дұрс, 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 жүрек қабағың. Брат, режимеші, сенің ішінде басқа музыка ойнап жүрген сияқты шыны керек, режиме. Рахмет. Кім? Азамат, Азамат. Азамат. Эй, қой қырсын. Ладно, поехали. Студент, комсомол, спортсмен, наконец она просто красавица. Азамат, шапалак. Hello, it's me. Аза, давай. Ну, Азамат пластичнее. Кім? Бота де. Бота? Бота да де, дейді. Келекерін мені сосын келіп сарнам етер, ойын санам етер. Бек Сұлтанның күндік мамаса! Хандырлер, хайландырлер! Бұл сен көтіріп көк өтті, рахмет брат, ады сен. Кім? Болат нағашы. Болат нағашы? Болат нағашы! Болат нағашы!
До свидания. Финал. Жақсылап ойлан. Ақтота жан-жағыңа қара. Енді мамаң шақыр деп айтпаймын. Өзің де білесің ғой, кім шақыру керек? Кім? Мама. Құдағи. Шабала. Құдағиға шабала. Ручивайша. Ну что, финал. Ең үздік қонақ Ерлан аға, и Құдағи. До свидания, Құдағи, келіңіз. Рахмет аға. Құрметті қарымдар мен мырзалар, біздің медет пен ақтоты ұсынған номинация ең үздік қонақ номинациясын ұтып алған. Көрімошуды қояйық, шапалақты қаттырайық. Ручки выше. Құдағи, құтты болсын. Ең үздік қонақ сіз, құтты болсын. Төрге шығыңыз. Қыз беріп жатқан адамды үздік қонақ қоймай қайтамыз, енді құрсың әдің бүдей. Рахмет, шапалақ ұрып қойыңыз.